Mae'n cyllideb net yn cynnwys cyllid, treth y Cyngor o 115.6 miliwn o bunnau, Llywodraeth Cymru, grantiau cynnal refeniw a threthu busnes 251.5 miliwn o bunnau. Sut mae eich treth y Cyngor yn cael ei wario? Mae 100 o'ch treth y Cyngor yn edrych fel hyn. Gwasanaethau tai ar economi, punt. Gwasanaethau digidol, 2 punt. Eiddo cynllunio a diogelu'r cyhoedd, 2 punt. Gwasanaethau cyllid, llywodraethu, cyfreithiol a'r gweithlu, 4 punt. Costau corfforaethol, 5 punt. Priffyrdd, trafnidiaeth ac ailgylchu, 12 punt. Ysgolion, 34 punt. Gwasanaethau cymdeithasol a lles, 39 punt. Y gost o redeg eich gwasanaethau yw 367 miliwn o bunnau. Os naw newidiadau i'n gwasanaethau nawr, erbyn y flwyddyn 2030 bydd hyn yn cynyddu i 446 miliwn o bunnau. Bob blwyddyn, rydym yn cyfieithu dros 2 miliwn o eiriau i'r Gymraeg, fel eich bod yn derbyn eich dewis iaith. Mae ein criwiau'n gwneud 1.1 miliwn o gasgliadau biniau olwynion di a 3.5 miliwn bob blwyddyn. Rydym yn ymdrin â dros 1,600 o geisiadau cynllunio bob blwyddyn. Rydym yn cefnogi dros 4,500 oedolion ar adegau o drallod, bregusrwydd neu salwch. Mae'n costio 14.3 miliwn o bunnau i ddarparu lleoliadau priodol ar gyfer ein plant a'n pobl ifanc mwyaf agored i niwed. Mae hyn wedi cynyddu o fwy na 1.8 miliwn o bunnau yn ystod y 12 mis dwythaf. Ar hyn o bryd, rydym yn cefnogi tua 400 o deuluoedd digartref i ddod o hyd i 2 diogel ac addas. Rydym yn addysgu dros 15,000 o ddysgwyr ledled ysgolion Powys. Y gost gyfartalog fesul disgybl yw dros 5,500 o bunnau y flwyddyn. Rydym yn cludo dros 1 miliwn o deithwyr ar ein bysiau cyhoeddus a 5,500 o blant ysgol bob dydd. ce.powys.gov.uk/cyllideb